Kaunti e Narok. Ilarin okuni olapaitin oota esiana oong'or peewoshi engelare kitok olari le 2027. Eiterua oloing'oni loletong'oyo akur enkop eyieu neineneng'a oloing'oni lolentutu. Ore ebaiki ena rishata naa oletong'oyo ake oidipa atupusha. Nepikita imbarakinot kumok ejo pee eitojoo lolentutu tengelare natii dukuya tolorika le gavana. Eton eitu eiture olentutu inkipurot oletong'oyo. Meeta entoki naiture enkirisai olentutu ometupuku ildero pookin toongumot pee erretenaki olarrabal. Ing'wesi ong'wesi naa larroi olarroi oishoro ilukuny te kaunti e Narok tolari le 2027. Eiterua enkibung'a orgavanai liapa Samuel Ole Tunai oletong'oyo wesiana orbungei peetumore ormoleliani kibiroto lolentutu. Inoolong epuo inkai lopeny ng'eno ong'eno olarrabal loolewa oomurata te wuas sirkali o sirkali. Tusujai iyiook intayioloyie imbaa kumok naisudoro e kaunti e Narok. Orreteni lengelare kitok olari le 2027.